E diktado nashonal di papiamentu ku mi a partisipá na dje djabièrnè último ta un diktado ku ta organisá anualmente pa Fakultat General di Universidat di Kòrsou en konekshon ku Dia Internashonal di Idioma Materno. Normalmente e ta tuma lugá riba 21 di febrüari, pero debí ku esaki a kai den temporada di karnaval, nan a skuifi i a organis'é dia 17 di mart. Mi a yega di partisipá algun biaha na e diktado nashonal di Boneiru i esei a motivá mi pa mi bai partisipá na Kòrsou tambe debí ku mi a yega di gana. E aña aki mas o ménos 20 pa 25 persona a partisipá. E lesadó di e aña aki tabata Elvira Bonifacio ku ta un dosente di papiamentu na Radulphus College. Tambe tabatin tres hurado ku mester a determiná e resultado final i nan tabata señor Ronnie Severing, meneer Aitel Brute i señora Mervina Bilkerdijk. E tema di e diktado tabata tokante e temblor ku a tuma lugá 2 siman pasá. Tur hende mester a skibi e teksto ku e lesadó a trese dilanti segun e ortografia pará den buki di oro i na final kada persona por a koregí nan diktado. Esaki a tuma lugá huntu ku meneer Aitel Brute ku a indiká e difikultatnan ku a bini dilanti den e diktado. Despues di esaki e huradonan a tuma e trabou i despues di mas o ménos un ora nan a bini ku e resultado final. Anshaira Chirino a finalisá na promé lugá ku 0 eror, Winette Jansen ku 3 eror i mi mes persona ku 4 eror. Mi ta sumamente orguyoso di mi mes di a logra esaki i loke a hasi mi mas orguyoso ainda tabata e echo ku nan a menshoná ku mi ta un boneriano partisipando na Kòrsou. Mi ta sinti mi honrá di a sali den premio i pa medio di esaki alsa nòmber di mi isla.